Monit atum arnivang kenangsot ahormu, amethang creatives idea pen kabonai ahormu le itum pini labangso video pen langdam nang. Ahormu abang ke prekjekji, bonsitame lahai ahormu aphan itum arnivang pusitame akenangsot do. Creative product number one, banana skin for wet floor cushion. Labangso a-product akenangsot lake monit aphan labangso a-floor chamvok lang pu kethan kepachini-i aphan. Athe menmen vangphli amonit ke labangso a-floor chamvok lang pu ke chininedet tahai. Lasi labangso ahormu bilo pulo tangte halatum laso ahormu along lang pen porhesi labangso a-floor chamvok lang pu chinipo. Creative product number two, basketball hoop over the trash can. Labangso a-product abang ke jongsi ilitum arong along, ilitum abojar along, ilitum a-town along si kepangthir nang-en nangji pulo tangte, labangso ahormu ke-en nangji akenangsot lo. Athe non amat abang ke itum chips le cho lang nangji sitame, konatma kecho ketang adim si halabangso ahu abang var tekang phet titi. Adunghet le trash bin do pusitame hadak vardam abang ave. Nang umeng nangnelo, nang ta kevarver abang lo. Jongsi trash bin along basketball a-net vekdam loklo pulo tangte, monit atum halaso a-net along kevardamji aphan aning hangpo. Creative product number three, rechargeable USB batteries. Nangli hem a-TV, a-DTH, a-remote, a-batteries nangli betai ko-anlo kelartang? Mate betai ko-anlo akimi kenam nang? Jongsi lapuson aphong aphong battery ikdet aphi lo pute larnang raret pulo tangte, neli along isi a-solution dolo. Halabangso a-solution ke labangso battery henlo. Labangso battery nangli namlo pulo tangte lake ephong namlok anta choklo. Mo aphi abang ke charge thubomlote bang a-battery pleng thubompo. Hula aphong aphong kenam nang, aphong aphong kelar nang pente la ephong nam amat la isi charge bom use bomsi kemelo. Creative product number four, slide beside stair. Labangso ahormu abang ke konane akangtui wing ading mate itum ahem arum pen athak karlu along asonsi lapuso ahormu abang ke kebi. Athe osomar atum, penang an osomar atum ke lason arleng kachesolo aning hangpik. Komatne ariso ejang atum ta lapuson aning kehang atum doji tahai. Athe lapuson adondon le dolo pulo tangte mate lapuson adongkam atovar le dolo pulo tangte ke-arlu ahutsi kelak chotpo. Mo nang kehir ahut ke nangchesolo plot anchot. Laklelo. Creative number six, green and red light parking. Non malom apirthe itum nahok le dam pusitame gari motor dopiklo. Gari motor si nangplengsetlo. Itum kapasang adim sitame adim phodunde set an anta dodolo. Lasonlo pulo tangte itum gari kepesangji aphan pusitame adim chiri nangkok titi. Lapen ahut pen abang ke kepesang adim kelong sungkrung titi. Lasi lason akesung dokok titi pu chinisi labangso a-genius idea abang ke hala parking area along aphansi apply lo. Jongsi halabangso angden jongsi ake-er a-light dokoklo pulo tangte halabangso adim ke gari kepesang tang adim lo. Lapen jongsi akelir a-light pulo tangte hadak ke itum gari chepasang dun melo, mate park dun melo. Creative number six, mug coaster to convert cold heat to charge your device. Mate lake lapuson ahormu lo nanglitum hadak akeso le bi akangsam le bi sitame nanglitum a-phone abang charge-i melo. Phone dadelo penang an ahormu abang ke charge-i melo. Creative product number seven, that is rotating seats. Ilitum kangni adim tovar arai bikok pulo tangte hadak aduk abet inghusang pen tersangji. Lapen arve kejang ahut pusitame athak an ke chamvokji. Lasonsi laso a-seats abang chamvok patersang pulo tangte laso seat abang parting chensi aber apor abang athak vandet nangpo. Ang pen ke arve kejang ahut sitame kaita akekreng longpo, lapen akekreng vak ahut sitame aduk do-o pulo tangte kaita akimi longverpo, akimi longverpo. Creative product number eight, folding bike helmet. Non malom a-bike kevek atum helmet kachikup ke atum si ke-ong. Lapen helmet chikup nangji pusitame police atum penang an kether penta pulo. Bonsitame arju abang ave. Seta lake kachikup nangji kenangsot. Labangso a-helmet abang nangtum use ji ahut ma en-e ahut pulo tangte durup rup amat bag arlo jethap ponjoi ta choklo. Lasi pini video abang ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme kardom, kurvangthu.